103.4 Factory FM. Felices fiestas. La sensación vive aquí. Imposible que cambies. Radio Factory. Radio Factory. Simplemente la radio. Puede ser que no te guste. Puede que no me escuches. Pero te seré sincero al hablarte hoy de mí. Tal vez no te guste tanto esta mi forma de ser. Hoy ha llegado el momento en que me debes conocer. Soy así, no lo niego. Soy un paraguayo y té. Amante de una polca. Ñanemba ete. Me gusta una guitarra. El punteado cara. El arpa, el acordeón. Shevishimo pinimpaba. Perdona si esta mi forma de dirigir la palabra. No te gusta o no entiendes claramente, amigo mío. Yo parapente ese, porque aprendí de mi nido. De cuna nació este idioma que me enseñaron de niño. Me gusta escuchar guaranias cantadas por Paraná, las letras de un tal Emiliano, hombre héroe inmortal. Un José Asunción Flores me inspira a batallar y defender esta patria que cambiaría jamás. Atardeceres tranquilos, un tereré en Baracá, una familia reunida, un sapucay de Bia. Un caso ñemombe'u, arpa puroripona. Amigo, esta es mi patria. Este es mi Paraguay. De niño aprendí a querer el sonido de mi tierra. Y un segundo siquiera dejo de tener pasión por mi polca, mi guarania, que llenan mi corazón, que fluyen entre mis venas, de mi vivir la razón. Es linda nuestra tierra cuando el sol surgiendo va. Soy de tierra paraguaya, trabajadora y humilde. Soy de un pueblo que lucha. Soy de hablares guaraníes. Soy de Paraguay, mi amigo. Tierra de Ortiz Guerrero. Su apellido te dice la estirpe de un país entero. Nací para el mundo, mi amigo. Pero elegí este país. Tierra de ríos y arroyos, de soja, trigo y maíz. Soy del Chaco, de Asunción, soy de Itacurubí. Soy de Villarrica, amigo, Curuguatú y Santaní. Yo soy de Canindeyú, hermoso río Paraná. Soy de San Pedro y Misiones. Soy del pueblo de Amambay, de innúmeras ciudades de este país soñado. Soy de Corpus Christi, mi hermano. Corazón del Paraguay. De ti distante me hice bohemio, canto mis versos. Promesa me la pagase. Ana ceja ara la muerte tentado se se ni mejina. Pura pura me apaga o mandaba. Ese mi. Ahí se ve otro pedoraco, mi agreste. generosa siete hermana. Algo pico amo y un de corona. Hace pene pene para que hace pope tañemoe. Y catuja mesa mano ahora hacemos negocio. Happy arore tu base ya pasa. Avireña potan me gusta mi esa seré con mi. Sabe ama no te na prende se visita mi. Ayuba aina ibaga mi mane ni de mi sebi. O mira se te voy a pagar donde se promesa mi. Maitei, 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 maitei. Mba'éichapa pende ka'aru joaite che irũnguéra Factory FM renduha, renduharakuéra karai kuña karai mitãrusu, mitãkuña, mitã'i, mitãkuña'i, che taita, che jarýi maymáva Paraguái remiarirõkuéra pehendu ñepyrũva hína pehóvo tembiapo hérava guaranietépe. Ñamoñepyrũva ñambojoryvýva jahávo ha'e jevy kóina sakõi kytã irundy rupive 102.4 pukoe ha'e jevy Factory FM pe ojeheróva ko irundy guatahápe ojejuhúva táva Madrid-pe ko'a guive romosarambi yvytu pepo rehe romoherakuã romongakuaa romohakuã romohaimbe ha romohe'ẽ eirete ñane ñe'ẽ guarani ha ñande purahéi tetãguáva maymáva Paraguái ra'y ha Paraguái rajy yvypóra guarani oñandúva ipiregui posyry pytã mbarete togue guarani umívape romog̃uahẽ hína ñane mba'eteetéva ñane tavarandu che irũnguéra. Iñe'ẽngatu peẽme pene angirũ pende koti'y pene rembiguái Juan Martínez Paraguái ra'y apyka ñangarekoha purahéi jeiporavoha ko ñe'ẽvusuarã rupive poromoirũta hína papoteĩ aravo peve. Se 16 horas peve he'ise péva hína che irũ papoteĩ aravo ha kóa ko tembiapo ningo jagueraha hína maymáva yvypóra guarani ha ijevy ohecha hína pe ñane retã Paraguáipe ha oimeamo ñane retã Paraguáipe ohecha hína lo mitã katu ningo tapeg̃uahẽ porãite che añuã che pojopy che jepopyhy guarani che ñehetũve voimi nde ratypykuápe ndaipochýiramo ipochýva. Kuarakuápe ñande arange ñande arapapahápe ohechauka arapy. Mokõipa poteĩ jasypakõi ary mokõisupa pokõi ohechauka hína jevy martes 26 de diciembre del año 2017 opa potaite ohóvo ko ary chirũ ary pahápe ningo vy'apa lo mitã oñembyatypa ipehẽnguekuéra ndi ojapo toryvereko kakuaa ovy'a osapukái omburea omokõ'imi guare'imi michĩ ra'ymi achupe ha upéi katu omoñepyrũ hína peteĩ ary pyahu iporãva pe hembiapohápe pe itapỹi kuarahy'ãme ipehẽnguekuéra apytépe. Ha péicha Paraguái ra'y ohasa porã oñondivekuéra ñande katu purahéi tetãguáva reheve jahasa ñanemopirĩva, ñanemboraguepu'ãva, ñanemoretekichírova rehegua che irũ. Tenonderã jegueraháramo tembiapo ñamog̃uahẽ hína oñondive ñepyrũmbýpe ha ko'ã ko arandukarovápe ñande recháva guive lo mitã che añuãkakuaa, che pojopy ha che jepopyhy guarani. Aguerekóma voi purahéi ñahendu hag̃uáicha Catalino Gil ijatyguasu reheve, ohenduka ñandéve purahéi kilómetro 11. Kilómetro 11 omokytãsyry ñandéve ñane rembiapo ha ndéve ko'ág̃aramo embojorovýva pukoe hína reime hína Factory FM ha rojejuhu Madrid-pe che roporandu angetete peteĩ ñane angirũve aranduka rovápe moõguipa ña ñaguerohéina yvytupepo rehe kóva ko tembiapo Madrid-pe rojejuhu lo mitã ha'e ko'ápe ndaha'éi ko ku tetã ambue rehe ñaime haguére mba'e hína jahejáta hypa ñane korasõme purahéi ñane mba'éva rehe mborayhu ñane ñe'ẽ guarani rehe mborayhu aja. Chéverõ g̃uarã ningo mombyryve jaháramo pe ñane retãgui jaragueraha peteĩ ñane retã Paraguái pa'ũimípe ñane korasõ mbytetépe, ha jahecháramo tetã ambue rehe pe ñande povi pytã morotĩ hovy che irũ jaguerotororese voi mytã tyre'ỹicha jaguerohorykuaaiterei voi ningo pe ñane mba'éva mombyryve ñane retãgui. Hi'ãnte ningo umi ojejuhúva avei pe ñane retã Paraguáipe oguerohory, oguerochichĩ, oguerosapukái Ha ni oguerotĩndy, oguerokyhyje, oguerotĩ piko ñane mba'eteetéva. Ha ja lo mitã, ani ñasẽ ra'e ñane retãgui jahechakuaa hag̃uátei. Tog̃uahẽ che maitei ha che añuãkakuaaite avei upévonte che angirũ Javier-pe, he'i chéve Juan Martínez, ko'árupi ajapysaka ne rembiapo rehe hína ikatu piko ogueruka oreve peteĩ purahéi Emiliano-re. Ikatu che irũ ha hejántema chéve che irũ péva. Heja ku ñe'ẽ joparáva ipokua ipykua ipe'achu ipaladrani che isu'u ha heja che kárgo. Arandukarovápe heta lo mitã hína ñande recha ñane rendúva, aguyje mante, eh, peguerukaséramo pumbyry rupive maitei ñe'ẽmbyre peguerukáva hína 640 542 550 pe. Peaje ñane pumbyry popegua papapy pukoe pegua oguerekóva mba'e oiko he'iséva hína WhatsApp. He, ha'e, ha'e jevy ndéve, péva poteĩsa irundypa, posa irundy pakõi, posa popa ha'e ñane pumbyry popegua, papapy pukoe factory pegua. Ha péva che irũ ikatu reñe'ẽ ha regueruka maitei ñe'ẽmbyre. He mensaje de voz-pe he'ise péva hína ñahendumi mba'etekóva ne ko'ẽ, mba'etekóva nde ka'aru, ko arakuápe Paraguáipe ningo ndajavýiramo che rogarã hína, oiméne pa aravo pyharevekue jave mba'éne hína ja. Héẽ, ndajavýiramo gallo ra'y juruvãicha che irũ. Mba'etekóva ñane ko'ẽ ñande pyhareve asaje Paraguái rehe. Héẽ, amoite San Pedro rehe, amo Ypa Mandyju reheve añe'ẽme nde. Amo Cordillera rehe mba'éichapa umi ka'akupeñokuéra che pojopy che jepopyhy guarani ha encarnacenokuéra ojepy'apynunga he'i ahecha hína aranduka rovápe kokuehe ha pe ABC color-pe kuatia arandúpe katu he'i Sa'i gueteri tapichakuéra oho hína amoite Encarnación rehe ha opy'apy nungáma hína umi tavaygua myakãharakuérape. Anína pejepy'apy che irũ, he? Ha omyenyhẽ jevyta ko lo mitã hína Encarnación nda'areguasúingo hína roñemboja va'ekue. Amoite Encarnación rehe roju mboyve ko'ápe ko, ko España rehe ha che irũ rovy'asyry. Tog̃uahẽ che maitei avoite aregua rehe mba'éichapa lo mitã pende pyhareve asaje, amoite Pilar, Pedro Juan Caballero, amo Salto del Guairá parundyha tetãvore Kanindeju rehe ojejuhúva lo mitã che jepopyhy guarani, ha amo mombyrymbyry katu amoite Filadelfia rehe, amo Fuerte Olimpo rehe, amo Villa Haye rehe ika'aru joa lo mitã ipyhareve joa hína amoite. Ko'ápe ka'arúma. Parundy aravo ha papoapy aravo, imagina ko ára. Maitei, Jessica Franco Pérez, Tupã Marangatu Kirito reñoiha ára rehe vy'apave ndéve g̃uarã he'i ñande hína guyjémante, ha'e avei upévonte Selfirio Arias ñanemomaitei ha ñanembovy'apave ndéve g̃uarã che angirũ Selfirio Arias mba'etekópa hína mba'éichapa nde nde pyhareve nde ka'arumi. Graciela avei upeichaite. Yolanda Romero che roryeterei rohendúvo ikatu piko ñahendumi norte piro'y he'i ikatu ñahendu. Eh? Eh, Adela Bian avei Ñeka Fernández che maiteimi ndéve g̃uarã iporã nde rembiapo Ñandejára ha Tupãsy ka'akupéta nde rovasa tapiaite. Aguyjévante. Derlis Jara avei upévonte horqueta guive ñande recha ñane rendu omokyrỹikyrỹi chupe ñande purahéi hína. Hoita Derlis nañame churénde, eh? Tog̃uahẽ che maitei avei che añuãkakua Nelly Varela-pe mba'éichapa reime Tupã marangatu ñel Nelly ta nde rovasa tome'ẽ ndéve teko porã ha teko joayhu mante. Py'aguapy ha tesãi ne pehẽnguekuérape taisarambi. Mba'éichapa Juan Martínez, ikatu piko rejeguerukami oreve yvoty ajenomi porã nde rembiapo he'i chéve hína amoite. Villarrica gotyo ñane angirũ peteĩ. Amo Raúl pe g̃uarã hembireko omog̃uahẽ ichupe hína Nelly peteĩ ñehetũ añuã mbarete reheve he'i. Odilio Román Grella jeporekáta hese hína. Ubaldo Insaurralde he'i ñandéve iporã pe purahéi. Sara Guzmán avei ñanemomaitei amoite Cruce Guaraní Canindeyúgui, amo Colonia Anaípe ha Cuenca guive katu Nelly Varela. Jessica Franco, Alcides González, avei upévonte ñanemomaitei joa hína. Jepopyhy guarani ha ijevy peẽme g̃uarã haguyjýmante pehecha rehe ha pehendúre ñane rembiapo. Ko'ápe ko roñeha'ã hína ha ijevy ko mombyryete ñane retã Paraguáigui roipysyrõ ko ñane mba'eteetéva ni ho'a tindy peteĩ ñandehegui aja. Chéverõ g̃uarã ningo oho porã hína peteĩ tape porã rehe ha ñanembopiaséramo lo mitã ñanembyete kichirõma voi pya'e. Vakapi popo para'ícha rojepopetéta pe ipechorekuéra sapy'a rei o myangekõiso ñandéve ko ñande ñanemborayhu ñañandúva ñande tavarandu rehe. Aja che irũ. Péicha va'erã ningo nde rakate'ỹ va'erã emguerochichĩ eguerosapukái va'erã ko ñane mba'eteetéva. Tog̃uahẽ ndéve che maitei Roge Almada, ñahendúpy óga Ikulata Jovái, Rafael Vargas re. Jajeporekáma hese hína, he. Ha'e Silva Maitei, mba'éichapa nde pyhareve Maitei pehẽnguekuéra Silva Republicano-gua he'i. Og̃uahẽma che Maitei peẽme. Clary Lezcano avei mba'éichapa Juan Martínez nde pyhareve ha Tupã ára reñoi rehe vy'apave. Feliz Navidad ndéve g̃uarãnte avei. Blanca Ramírez upeichaite. Japón guive katu ñanemomaitei ñane angirũ César Blanco ha iporã nde rembiapo che Pilares hína he'i ñandéve ñane angirũ Blanco. Eh? Ndajekehái de mi suerte katu Celsa González ohenduse. Ãva purahéi pejeruréva hína che irũ ambosako ipaitéma mbeguekatu mbeguekatúpe jaháta hese mboijo'ópe ñahendu hag̃uáicha. Bellavista Norte, Paraguay querido, yo nunca te olvido jepe mombyry. Cuando la distancia por ti yo sufría ha upépe osyrýma ko che resay he'i ñandéve Silva García, Korochirekuéra Salto del Guairagua purahéi joyvýpe. Bellavista Norte, Paraguay querido, yo nunca te olvido, jepe mombyry. Cuando en la distancia por ti yo suspiro, ha upépe osyrýva ko che resay. Cuando en largas noches de mi añoranza añoro tu playa ha nde yvotyty. Quisiera volar en alas del viento con el tierno verso pépe taguejy. Tahecha jey ko che ahayhuetéva la bella norteña mamba iroky. Hermoso paraje, puse Bella Vista, barrio San Vicente, casualidad. Hoy me puente señor lugar y por ahí te baja un bebé, estoy de la. Añoro el paisaje de tu cielo hermoso, tu cerro aromado, tu río Quilabá. Tu noche de luna, arroyo y estrella minera querida, te quiero cantar. Este canto agreste que yo vengo a dar de Bella Vista Norte de mi Paraguay. Bella Vista Norte, mi lugar lejana, tierra fronteriza, se ve a Jaite. Donde a mis amigos y mi fiel amada con mucha promesa ella va a ver. Hoy vivo rodando lejos por el mundo sin hallar consuelo a mi padecer. Volveré algún día en tu naranjales y mi serenata de amor cantaré. Junto al río Apa con mi fiel guitarra, Open de Siripe, se y Tamogüe. Nadie queja y de mi suerte a vivir tranquilamente. Hetama hasta el presente, Xerekove ovy'a. Amigos de Tatopa, mamo umi aikoháre. Kuña iporãva jyváre avei ko jetopa. Da se gusta y trampería, avape se delicado. Llega de gente honrado que estaba se. che gusta, che ndaha'éi sospechoso. Ni upe gente envidioso, aipotánte peikuaa. Che symi che arohory kuñataĩ ajurúrõ Sapy'ánte che rayhúrõ rasa guerovy'a A veces ku iñaña pero umíva soltera Sin mundo-pe jaikovéva ko ñaime upeichagua. Péicha hi'ã jaikopa mundo pýpe jaikovéva Oimérõ kuña ñasẽva hi'ã jajokorrehi Tape porã jasegi ndajajoayhúpa entero Jaiko con amor sincero péichapa javivi. Che róga kapi'imi, hogami kulata jovái, embopoty Paraguái, upe che reñói hague. Ha che mombyry aime ko'ã tetã ambuépe, rejúva mante che képe, rosoña káda pyhare. Hogami kulata jovái, parralera ne renondépe, mangoty upe nde yképe, atereremi hague. Oime naranja he'ẽ, aguacate ha guavira, añotĩ hague che kyha, asajérõ atorore. Che róga kapi'imi, oimévapa gueteri upe nde rape po'i, aha'arõmi hague upe che rembiayhumi. Che róga kapi'imi yvoty nembojéva, oime ku'i porãitéva upe nde ypapaje. Ymami korochire upépe opurahéiva, aréma nahenduvéiva Paraguái aheja guive. Ogami kulata jovái, parralera ne renondépe, mangoty upe nde yképe, atereremi hague. Oime naranja he'ẽ, aguacate ha guavira, añotĩ hague che kyha, asajérõ atorore. Ko'ag̃aitéramo ñande áravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha parundy aravo ha mokõipa porundy aravo'i, 14 horas 29 minutos. Pépe purahéi ningo ohenduka ñandéve Rafael Vargas, el trovador. Mbovymi ñahendu Los Carapegüeños, Mino Gómez ndive ohendukáramo ñandéve ndajekehái de mi suerte ha mboyveve katu Bellavista Norte, Silva García purahéi joyvýpe. Óga ikulatajúva ñanemomandu'ápe ñane retã Paraguái rehe che irũ ha ñanemopirĩ, ñanemotyre'ỹ, ñanembokusuguese voi ave ko'ã ñamechurende aja. Péichante jahávo piko mba'éicha ñag̃uahẽta pe pe arypahápe nde. Pe techaga'u ko ñanemopererĩ ára ha pyhare. Kokuehe ningo ha'e che angirũ peteĩme hína kuri che mandu'a che pe amoite kanindeju rehe ipyso pende kyhápe mangoguy kuarahy'ã rehe che irũ ha reguapy retorore reñenovy rerambi mo'i katu ñakyrã umi opuraheipa rehetũma hína umi mbokaja ryakuã Ha'e heta mba'e oñepyrũ ne korasõkua rehe oike kóina hína pe reiméramo pe tetã ambue rehe katu umía imbaretevéntema voi. Pe mokõi parundy ára ojehekýi ramonguare hína kóa ko jasy hógui ningo ahai peteĩ ñe'ẽpoty hérava Che kyha porã ha upéva rehe ñanemandu'a hag̃ua pe ñe'ẽpoty ahai va'ekue. Ha he'i mba'énepa ra'e oiko ndehegui che kyha porã. Pe che mangoguy rehe rejepyso ramo che mandu'a, kapi'ipe piro'ýpe nde remokuarahy'ã, mávapa nde ypýpe ombogue hína hi'angata. Pe vuyasy ku arypahápe oñondive ku jatorore. Che kyha porã, hetaite arýma rohechase. Ku ára pohýipe nde py'aguapýpema che monge. Ha che akãreñóime ko'ag̃aite peve nde reime. Morotĩ sakã piro'y ysyry vevúi arai che kyha porã. Arahakukue che nañanduvéi areko guive pene añuã. Guyra saraki ku nde purahéi che apysápe hyapupa. Pyhare og̃uahẽvo ku mbyjakuéra che moirũmba. Mo'ãme che mbyesape, ani che mondýitei ku pyhare. Ha che kyha porã, hetaite nendive che pyhareve. Ha ko'ág̃a kóicha ko tetã ambue rehema che ko'ẽ. Rohechasete, jeýnte nendive ahase ku atorore. Mitã tyre'ỹichante che mokirirĩ vokói aipota. Ha resãtu'úpe che rupi rupi ha che mbopuka. Tahendu yvytu che mokerairũvo che pejuvera. Aháta ko'ẽrõ che mongejevývonte che kyha. Ko'ãva mba'e ko ñande ñanemandu'a hína, ñanemomandu'a ko'ãva ñe'ẽpoty ha jevy pe ñane retã Paraguáire. Máva piko ndoguerekói va'ekue kyhápe itapỹi kuarahy'ã rehe aja, heẽ ojepyso pe mangoguy reheve, paraísoguy rehe, heẽ pe tajepyta rakã rehe ha pe yvyra teĩ rehe eipyso. Rerambítantengo kuri ha upéi katu rekete voi. Péako hína ñane retã Paraguái rehente che irũ ñanemomandu'a ha opa mba'e, taha'e purahéi, taha'e ñe'ẽpoty, taha'e peteĩ tapicha jepe ñane renói pe Paraguáigui ha tuichaiterei jevýma ñanemongusugue pe tyre'ỹ. Péicha pe arypaha og̃uahẽramo katu tuichavéntema voi aja. Mba'éiko he'i lo mitã hína ñanerendúva, ñanerecháva ñamomaiteimi lo mitãme, he'i ñandéve Cáceres Nilton, Ápe tetã ambue Argentina guive rohecha hína he'i che irũ pojopy mbarete ndéve g̃uarã che irũ mbatekópa jepopyhy guarani che kóka ni ndejuguávei hína. Emoitéguipa nde reho va'ekue pe Argentina rehe ore ko rojejuhu kuri amoite La Paloma del Espíritu Santo rehe peteĩ táva ojejuhúva jahechamína peteĩ mbohapypa mombyrykue jave peteĩ 30 kilómetros ỹrõ katu mombyryvére hína. Pe Salto del Guairágui, ñane retã rembe'ýgui. Che mopirĩmba ko mombyry guive he'i ñandéve Hugo Arcidio Brites Díaz. Mba'éichapa reiko che angirũ Hugo? Jepopyhy ndéve g̃uarã ñahendumína che symi porã Juan ikatúramo he'i chéve Clary Lezcano. Ambosako'íma, ñahendúta ag̃aite. Ha'e Cintia Ledesma avei iporãite ko ñahendúre pe ñanemba'eteetéva he'i. Iporãko hína péva Cintia, chéverõ g̃uarã ningo pe ñahenduháicha pe ambue purahéi, ñahendúva'erã ko ñanemba'éva avei. Chéko nda'éi lo mitãme ani ñahendu pe kacháka, ani ñahendu pe brasilero, ani ña... Che nda'éi umíva. Ñahendu katu. Ñahendupaite. Che ahendu oĩ pe, pe música brasilera, che ahendu avei pe purahéi, umi kurepi purahéi, ahendupaite. Ajeroky, apurahéi voi avei. Ỹrõ katu pe ajapoháicha umía umi terakuã ambue purahéi rehe, peichaite avei ajapo pe ñane retã Paraguái rehe ha ñane ñe'ẽ guarani rehe. Chéverõ guarã ningo ñañe'ẽramo umi ambue ñe'ẽnguéra ha ñañe'ẽramo pe ñane ñe'ẽ guarani avei ñane aranduvénte jahechaukaha hína. Víctor, mba'éichapa pojopy mbarete oitiráma peteĩ leõ'i hína he'i, Hoitéma ñame chure nde. Peteĩ ka'aguyjarã omachaiteveráma oĩ che angirũ Víctor. Evaristo Sayas jepopyhy ndéve g̃uarã aguyje mante. Ha'e ñanderecha avei upévonte Maru Pavón, vy'apave toryvereko Paraguaigua, he'i ñandéve hína ñanemo maitei Javera Pereira upévonte avei. Francisca González ñahendumína María Escobar, he'i ñande Francisca González. Ñahendumína arémana ñahenduvéi María Escobar aja. Celsa González avei ndéve g̃uarã Estepona Málaga guive ñanemomaitei hína. Eh, ñahendumína purahéi opáma ñemochichĩ, he'i Carol Cuenca. Ambosako'íma voi opáma ñemochichĩ. Ndéve g̃uarã Mechi Brites og̃uahẽma ore maitei avei jepopyhy ndéve ha ne pehẽnguekuérape tapehasa porãite ko arakuápe. Amada González avei iporã Buenos Aires guive iporã ne rembiapo ha néike purahéi tetãguáva he'i ñandéve hína. Rosalba Zamudio ñanemomaitei ha ñanembovy'apave Tupã ára reñói rehe ndéve g̃uarã avei Rosalba. Feliz Navidad he'i ningo hína umi karai ñe'ẽva aja. Ha Justo Pastor González iporã ne rembiapo che angirũ ha'e peteĩ purahéi peteĩ maitei Gualberto Ríos peg̃uarã peteĩ purahéi kuña kurespi. Eh? María Silva ndéve g̃uarã che añuã che jepopyhy. Aguerekóma hína ko'árupi ñahendu hag̃uáicha pe purahéi. Opáma ñemochichĩ. Oscar Pérez Y la alegre fórmula nueva. Jaha purahéipe ha upéi jaike jevy hag̃uáicha ñomongetápe. Despedida mara'e ku sábado pytũmbývo Che añuã ha che retũvo eréva ku yvotymi Sapy'ánte ojohegui jaháramo otro lado Ja'ékena japytávo opáma ñemochichĩ. Nahi'ãi va'ekue voi jaojeja ñande rapéicha, ñande la ñane promesa ndapéicha va'erãi va'ekue. Ere va'ekue ymave dulce palabra che ama, purahéirõ ajapopáma toikuaa enteroite. Akokuehe ipahaite ajokuái peteĩ kárta. Ndaipotáinte jepiguáicha che káusa remongu'i. Aipota repensami releévo mi querida, che hague apyta reíva ha opáma ñemochichĩ. Che mandu'aite ymave guarére ko'ág̃a ohasáva Norte piro'y ñasẽyvy porãve jajehesape Promesapaite ko'ág̃a okañýma mborayhu porã hína itapere Umi estrella-kuéra vaicha oporandúva umi ojoayhuetéva mamo oikoveite. Norte piro'y che peju jave che py'a kyrỹi ha che pirĩmba Ha'ete voi che pype reiméva ne sombrakuemi mante opyta. Maraiko yvoty aisa rejapóna ne pore'ỹ chemo'ãngata. Ñañeitereígui siente la sufriva nereimo'ãi che reko che soledad. Lo que el destino aisa ingrato péicha apytágui ha'étamante. Reju rejuhu nde rapépe osẽva imarangatúva otro karia'y. Erekokuaáke ndéve ankargáta ani upeichahágui nde rejajy. Ha une consuelo chéve la ojehúva tan solo resguardo norte piro'y. Norte piro'y oipeju jave che py'akyrỹi ha che pirimba. Iporã, amoite Paraguáipe oky tuicha voi hína he'íngo chéve peteĩ che angirũ ange pyhare kuri ha ko'árupi oky avei. Oky iko'ẽ kuri ha ko'ápe ko ndajahayhúi pe ama, jahayhuháicha pe Paraguáipe. Pe Paraguáipe niko oky ohína opororopa ñahendu pe ñande róga ape ári ha umíva iporã, ha'etévaicha ku nde ropehýi guasu nemongetevera voi. Ha he'ía ku che taita avei pe okýramo ha ahendúramo pe ama hyapuve, ñandéko pe mitã apo umía oje'éngo aja, chéko ndaikuaái, ha'emínteko che, aja oje'e je'énte. Ha ko'ã rupi nerehendúi umía umi mba'epu che irũ ápe ndahyapúi mba'eve, eñembotýramo eñembotýma hína ha okápe rehecháramo sapy'a rei og̃uarã katu nderehayhui reñanise voi chugui. Amo ñande retã Paraguáipe ndeko iporã ko'ãva mba'e. Maiteímante umi ñane angirũkuéra ñanderecha ñanerendúva hína yvytupepo rehe ñamosarambi ñane mba'eteetéva tetã ambue rehe ha sakõi kyta irundy 102.4 pukoe ojeheróva Factory FM ningo ome'ẽ jopóiramo mokõi aravo ikatu hag̃uáicha jagueru ñane purahéi tetãguáva ha jahasapa oñondivekuéra Paraguái ra'y ha Paraguái rajýicha. Oiméramo pe pehayhu ko tembiapo che irũnguéra, pehendukamína umi pende rapicha oiméva ndoikuaái gueteri ko tembiapo yvytupepo rehe osẽha. Emomarandu ichupekuéra arakõi lunes guive osẽ hína kóa ko tembiapo arakõi lunes. Parundy aravo he'ichaukáramo nde aravo papaha España aravópe, aníke rejavýtei. Rehekýi chugui irundy aravo ha aravo peichaite ohechaukáta hína Paraguáipe. Cuatro horas menos he'ise hína karai ñe'ẽtéva. Paraguáipe hína, ndajavýiramo gallo ra'y juruvãicha ág̃a. Aja. Toguahẽ che maitei Claudia Noguera-pe, Formosa capital guive ñande recha, ñane rendu hína aranduka rovápe, mba'éichapa lo mitã Eva Calderón avei Buenos Aires-pe ha Robert Fernández katu Chaco Paraguayo-pe ñande recha hína, he'i peteĩ Derlis Gerardo-re piko ikatu. Ija piko he'ingo che ija mante va'erã niko. Nda'ijái ongujappyvoipaitéta hese ija peve che angirũ Robert Fernández, Celia Brites López, maitei Tupã arapy rehe ndéve g̃uarã ha ary pyahu iporãva mante upévonte. Aguyje mante Celina ndéve g̃uarã avei peichaguaite ha jo'a jo'a hi'ári. Nélida Torres che maitei, Diego Armoa Santander katu ñanemomaitei San Pedro Paraguay guive hína che mopĩri ahendúva ñanemba'eteetéva ne rembiapópe he'i ñandéve ñane angirũ Diego Armoa Santander. Jepopyhy guarani ndéve g̃uarã che angirũ Diego, mba'éichapa reime, mba'éichapa nde ka'aru ha mba'éichapa nde pyhareve Paraguáipe. José Domingo Peralta iporã ne rembiapo aguyjémante José Domingo. Eh, ha upéicha angirũ Ciudad del Este guive rohecha hína. Pirulito, Pirulito he'i péa piko peteĩ eh, Pukahára ko ñane angirũ kua payaso Pirulito mba'éichapa reime eh, jepopyhy ndéve g̃uarã. Añuãkakuaaite ha guyjémante embopuka rehe ñandéve ñane mitã Paraguái ha kuéra ko oikotevẽ pukáre oikotevẽ pukavy rehe oikotevẽ vy'a rehe. Ani ñame'ẽ ichupekuéra eh, jepy'apy, angata, ha'ekuéra ko ndahi'angai, ndahi'ainga, ndahi'angaipái katu hína ha marã piko ñande jaikóta japy'aguapy ichupekuéra hína umi pehẽnguekuéra kakuaa rehe. Kakuaa mba'éva reheve ñambopuka, ñambovy'a, jaguerohorýva rango ichupekuéra. Iporã ñamog̃uahẽramo maitei avei hína ko trigueñita ningo ojerure chéve lo mitã je imagina kuri ha ambojerovia potaite ichupekuéra. Che katuetegua hína he'i chéve che angirũ Nilton Cáceres. Oreko katuetegua nde avei Nilton orojejuhu kuri amo katuete pero oju ko España peteĩ porundy ára porundy ary nueve años oroiko jepe pe pe katuete rehe. Iporã pe táva chirũ kakua ára ha pyhare okakuaavénte voi. Andrés Abrites ñanemomaitei avei upévonte Málaga guive. Rosa López avei he'i ñandéve hína Alicante-pe ñande rechaha. Paraguari, eh? Che Paraguari hína rohendu Juan he'i ñandéve José Domingo Peralta. Eh, péa peteĩ táva, peteĩ tetãvore, eh, che ru tetãvore péva hína. Ha'e ningo Paraguarigua. Amombujape rehe ojejuhu va'ekue ko añamechure yma, imitã ramo guare imitãkaria'y osẽ ohove Kanindeju rehe ndohovéi. Irundy pakõi ary 42 años rire agueraha jey chupe oho ohecha isy kurusu jepe otopa che. Balneario Camboriú, Camboriú guive orohecha hína he'i ñandéve Alejandrita Salina Castillo mba'éichapa reime che Añuakakuaa mante ndéve. Jaha jevýna purahéipe. Ani ág̃a ou lo mitã mba'e che japi hondítape hína umi bodóke nahatã porãivape ha opyta ojápe che syva rehe. Jajoka atu hese he'i kuri guasu rupi apo jejapi va'ekue. Trigueñita, Emiliano repurahéi ohenduka ñandéve Méndez López purahéi joyvýpe. Trigueña porã lucero ro'y resãiva purũ ropea yvoty Yvyta sava jeguata jeruti juru porãite remepytami Mamo reimehápe ndénte la yvoty oñema'ẽha rova Tupãsy Gente nderayhu ha nemosĩsĩ ijukyrasy nde rekovemi Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos para perfumarme en ellos y alegrar mi corazón. Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos para perfumarme en ellos y alegrar mi corazón. Ajépa hory ne mboriahu memby rema'erõ hese ha repukavy. Ha pende resa he'i ichupe nde che esperanza ha che rekove. Ha che ñemimi amomombyry trigueña po'íta che resay. Ani reikuaa mba'épa ñandu ni che rasyha causa ohayhu. Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos para perfumarme en ellos y alegrar mi corazón. Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos para perfumarme en ellos y alegrar mi corazón. David Alejandro y su grupo. Argentina a visitar mi. Vete y locura hoy que sea kame atante hace cuña curepi. Paraguay hasao posada peime ya te para pe mayesa. Ya le guarani curepi. chéve ñane paisana paraguaya-kuéra pépe hetaha. Che mbarakami, che bolso che pópe aguapy upépe akuriosea. Kuña kurepi che mborrebotáma aipigua jeýre ajeporeka. Pépe atopa peteĩ sampedrana ymami che síka arupiguare. Ya che invitáma peteĩ hotel-pe ndarekói la platami chorokue. Osẽ he'i chéve pedí lo que quiera y todos los gastos apagáta che. Ha'ese py'ápe mitã iporã idia haimépe onase hague. Mba'etekópa che irũ atantease kuña kurepi he'i ningo David Alejandro ijatyguasu reheve. Ha'e japytántena pe Paraguái rajy rehe aja. Imarangatuve ikatupyryve ha ndaijojaháive porãve hína pe pe kuña Paraguái. Mba'épa nde rei chupe che angirũ Antonio César, he? Aja pe kuña guarani rinte voi. Ha upéi otokoro'ose voi ave ñande rógape ave pe ryguasu aja. Ijetu'u jetira he'íta he'i ho'a otĩ syrýpe che irũ, he. Marcelo Gon che pojopy mbarete ndéve g̃uarã Techi Penayo omburea upérupi hína Techi. Enrique che jepopyhy guarani ndéve g̃uarã máva Juanito tog̃uahẽ chupe che maitei che añuã. Ubaldo Escobar mba'éichapa che angirũ iporã, porã mante. Eh? Ahaséma Paraguáipe ohenduse Andrés Abrites. Julia Aguilera katu he'i ñandéve che Corrientes capital guive rohecha che che réra Julia ñuakakuaa maymávape. Ha'e ajejuhu Argentina-pe ko'ápe ahendu ne rembiapo che ko Paraguái rajy hína. Añuakakuaa ñe'ẽmbuku Pilar-pe, Cerrito-gua hína ko kuña Paraguái. Tog̃uahẽmi che maitei ha che añuakakuaa upévonte Omar Ochoa-pe, amoite Perico Jujuy-pe ñande recha. Lidia Colina Verón ñahendumína oga'i morotĩmi San Paulo Brasil guive ajapysaka nderehe ha iporã ne rembiapo hendy kavaju resa romba'apo gueteri hína he'i. María Silva maitei Bahía Blanca guive, eh? Ndéve ne che añuakakuaavi upévonte María Silva ha Juan Ireneo Cáceres ikatúva ñahendumi ko'árupinte ko aime López Ramírez rehe che aguereko peteĩ López Ramírez seguro katu ndaha'éi péape purahéi Juan ajeporekáta ndéve hína ha ñahendúta peteĩ López Ramírez re asẽtaha ñehundívo he'íva. Mba'éichava ore rohecha Acepar Kanindeju guive hína iporã ne rembiapo he'i chéve che angirũ Steven Rodríguez. Jepopyhy ndéve g̃uarã Steven mba'éichapa reime? Héẽ mba'épa he'i ñane Ñane parundyha tetãvore Kanindeju hína. Eh, oiko porã omimbi katui ára ha pyhare hína térãpa nahániri. Mantevarã ningo ajave pe kuñakarai ikatupyrete omyakãramo ñane retãvore Kanindeju osẽ porãtante voi. Romomarandu jevy ñane pumbyry popegua mboýpa ikatu hag̃uáicha rejapo chendive ñomongeta pumbyry ha'e hína 640 542 550 peve rehaíramo reguerukáva'erã eh, Pe maitei ñe'ẽmbyre, mensaje de texto-pe, mensaje de voz-pe ojeheróva, eguerukántema poteĩ sa'i irundypa posa irundypa kõi posa popa, ha'e ñane pumbyry. Maitei avei che rovaja Emilia amoite ñane retã Paraguái rehe ojapysaka Puente Kyha rehe tembiapo hína. Ha'e che sy imembykuéra che añuakakuaa ichupekuéra ha che angirũ che ryke'y Alcide Farrios-pe avei tog̃uahẽ che maitei rory. Jahajevýna purahéipe ha upe jeike jevy ñomongetápe, López Ramírez ohenduka ñandéve purahéi asẽta ha añehundíva ha upéi katu jaikéta ñe'ẽ asãime, propaganda'imípe ha jaju jevýta che irũ ipuku gueteri ñane rembiapo hína, ipukúnterõ ohóva ñandúma ikarẽta he'i ko peteĩ purahéi. Jaha purahéipe ha jaike jevýta peteĩ ñe'ẽ asãi propaganda'imípe ha jaju jevy ñomongetápe. Asẽtaha ñehundívo con mi pena y mala suerte ahuguãitĩta la muerte anive aiko rostorba iporãvénte aha aikorãngue en el olvido con el corazón herido mbykyma che raperã con el corazón herido mbykyma che raperã. No maldigo tu abandono, ni tu. Salteados olvidos, alguna con tu querido, pe vy'aite ojeheve. Tovénte che taikove, en un mundo de martirio, pe kuarahy oñapymívo, urutávaicha che rasẽ. Pe kuarahy oñapymívo, urutávaicha che rasẽ. Es hora de vender. Es el momento de nuestros auspiciantes. Ya volvemos con más en Radio Factory. Factory 102.4. La manera más inteligente de tener tu lote propio en Paraguay, de la mano de Urba Inmobiliaria, porque invertir en tierra es tu mejor ahorro. Desde Asunción, del grupo Arcayana a Madrid, Urba Inmobiliaria. Una oficina en Madrid, calle Huesca, número 8, zona Tetuán, donde podés adquirir tu lote propio a partir de 25 euros mensuales. Horarios de atención, de lunes a viernes de 10 a 20 horas, horario continuado. Los sábados de 10 a 14 horas y domingos de 10 a 14:30 horas. Urba Inmobiliaria. 648 697 616 o al fijo 917 555 974. ¿Qué tal mis amigos oyentes de Radio Factory FM 102.4, La Voz del Paraguay? Les saluda Mariano Junior del Show de la Mañana para desearles feliz Navidad y un próspero año 2018. DJ Messi, Año y Luces, lo mejor para tus eventos. Promoción especial para 15 años, bodas y bautizos con DJ, maestro de ceremonia y pantalla. Además, te regalamos el banner de bienvenida, tarjeta de invitación, fotos y álbum. DJ Messi, audio y luces. Consulta nuestros precios al 603 20 33 33. Para tus fiestas y eventos tenés una sola opción. DJ Messi. Audio y luces. ¿Usted quiere que su envío llegue a destino rápido y seguro? Pues venga a lo seguro. Envíe por Panambí Envíos. Cajas sin límites de peso y nuestro servicio puerta a puerta. España a Paraguay, con seguro incluido en caso de robo o accidentes. Así, usted tiene la seguridad de que su encomienda sí llega a destino. Panambí Envíos. Panambí Envíos. Dirección Arganda de Rey. Llámenos ya al 918 76 74 91 o al 615 324 773 y nos comunicamos con usted al instante. Envíe por Panambí Envíos. Llega lo nuevo de Lorna, la reina indiscutible del reggaetón, nos muestra su faceta más romántica. Lorna presenta el lanzamiento de su nuevo disco Falling in Love, una canción para enamorarse. Las 24 horas del día, 16 pienso en ti. El nuevo éxito de Lorna se llama Falling in Love, disponible ya en plataformas digitales. Informática Guaraní en Madrid. Reparamos todo tipo de portátiles y ordenadores. Instalación de sistemas operativo y programas. Limpieza de virus. Reparación y liberación de móviles. Recuperación de datos. Creamos software a medida. Diseños de páginas web. Tiendas virtuales. Instalación de cámaras de seguridad. Servicio técnico a domicilio. WhatsApp 659 100 388. www.informaticaguaranimadrid.com. La Navidad es por un lado una celebración religiosa, pero también es la época del año en la que dejamos un poco de lado las preocupaciones cotidianas para reavivar el espíritu de solidaridad, de renacer en las buenas acciones y hacer llegar a nuestros amigos, familiares y conocidos nuestros mejores deseos. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Año Nuevo! Factory FM 102.4. Techaga'u che symi porã ha ku mombyry chehegui reime. Reikuaanga'u py'atarova nachemongevéi ymaite guive. Ku ne kunu'ũ hykupa voíva roheja guive che motyre'ỹ. Hi'ã che pepo aveve aha nde ypýpe aguejy roñandu che sy. Arekóva iñongatuhápe amo che ánga ruguápe che sy nemborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe amo kuarahy ratáicha ohesape ha omimbi. Aromandu'a ne marangatu mombyry guive che symi porã. Mandu'a pyrãmante ajuhu nde rekovekue che ysyry sakã. Kuña Paraguái nde rekopete nde ndereikuaái uhéi kane'õ. Nde sygui reru residentakue ha che ne memby aiko amono'õ. Arekóva iñongatuhápe amo che ánga ruguápe che sy nemborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe amo kuarahy ratáicha ohesape ha omimbi. Amo kuarahy ratáicha ohesape ha omimbi. Oga'i morotĩmi avy'aitemi hague. Nde reka che rekove tyre'ỹma ndehegui. Mombyrýma che añomi che mandu'a nderehe. Aheka nde tapére techaga'u che aho'i. Ahechavaichante hína oga'i ñu rembe'ýpe ipepo kapi'ipýpe osẽmíva oñembo'y. Ha'ete ku Tupãsy oĩmíva iñichopýpe ajuhúva kuarahýpe ahayhúva che reindy. Oga'i morotĩmi avy'aitemi hague. Oimépa ko nde pype ako che rembiayhumi. Upe che yvotykuemi ku rosita reha'e. Aipotaitemi va'ekue che rekove irũvami. Oga'i morotĩmi péina nde apurahéi sapy'árõ ndahavéi tog̃uahẽ che rekovia. Ikatúnte ára paha che ko'ẽ ndaikotevẽi ani tesarái pohéi che vy'áta opyta. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papo aravo pokõi aravo'i reheve 15 horas 7 minutos. Ñamokytãsyry katu ñane rembiapo che irũ jaháma ñe'ẽ'asãime propaganda'imípe jaju jevýma ñomongetápe jaguereko gueteri hína peteĩ aravo pukukue ñane renonderã. Ha jagueraháramo oñondive ko tembiapo ningo che aipotáva pejerure pende purahéi pejapo pene rembijerure 640 542 550 pepe ha ñane pumbyry papapy pukoepegua hína che irũ poteĩsa irundypa posa irundypa koĩ posa popa ha ñane pumbyry pepe rehaivarã rejapo nde rembijerure ha yvytu pepo rejapóita ichugui ñane mba'eteetéva oñondive ñahendu hag̃uáicha. Che angirũ Daniel ojerure chéve purahéi ñahendumína Juan Martínez peteĩ ndajekehái de mi suerte. Ñahendúma kuri che angirũ Daniel péape purahéi rombojeroviáma kuri pe oñepyrũmby rehe ñane rembiapo. Ha'e che angirũ Domingo Peralta mba'éichapa reime, eh? Tog̃uahẽ che maitei ha che añuãkakuaa ndéve g̃uarã. Rivelino Larramendi he'i ñandéve iporãite ikove mombyry ñaiméramo ñande yvýgui, ñande yvy Paraguáigui, ñahendu ko'ãvaichagua ñane mba'éva he'i, eh? Argentina guive, maymáva peẽ pejejuhúva mombyryete hína ore maitei. Ndéve katu Sandra, che añuã omburea hína Sandra, heta ikomápe mitã'i mbaraka ipópe oĩva eh, ne aranduka rovápe Sandra, eh? Oiméramo Paraguái ra'y'i hína ombopu porã mante va'erãma pe mbaraka. Che angirũ Dani Jahari avei he'i ñandéve República de Luque guive Romomaitei hína che añuã ndéve g̃uarã. Alberto Moreira, mba'éichapa reime che irũ? Amo Luque, Paraguay guive, Cura Luque pe añame chui mbarete ikyre'ỹ hetia. Ehe. Ñanemomaitei upévonte Corriente Argentina guive ha'e Tejo Lama he'i. Néi? Ha Florencia Brizuela katu ikatu piko ñahendumi che symi porã. Toryvyreko porã mante ndéve g̃uarã he'i ndéve katu Florencia. Ha'e ñahendúma kuri ndéve g̃uarãitépe purahéi. Maymáva Paraguaiguápe ojejuhúva hína yvytu yvyape ári ikatu, Tupã marangatu arapy rehe vy'apave ha ary pyahu rehe avei he'i ñandéve Carlos Cubilla. Tupã tanderovasa ndéve avei Techi Penayo che añuãkakuaaite aguyje mante reime rehe japysakápe ñane rembiapo rehe hína. Mba'éichapa Juan Martínez, ikatu piko ñahendu peteĩ purahéi hérava Ohónte ou jeýne he'i. Jajeporekáta hese linterna rendýpe che irũ. Iporã oñondivekuéra jahasáramo ko tembiapo. Ko'ã rupi ningo japysaka avei lo mitã tembiapo rehe hína ko eh, irundy guataha Cuatro Caminos rehe ỹrõ katu amoite eh, Alcobendas rehe. Mombyrymbyry jaháramo katu amo Carabanchel amo Oporto rehe ojapysaka joa lo mitã tembiapo rehe hína. Paraguaygua ojejuhúva guive oikuaáva ko tembiapo yvytupepo rehe osẽha ojapysaka momosarambíma oikuaauka omoherakuã omongakuaa omohaimbe ha omohe'ẽ'eiretéma voi ñanendive. Jaha purahéipe Kemil Yambay los Alfonsinos ohendukáta ñandéve Lidia Mariana. Oiméra ñande raity Ramoka'aguy po'ípe ha techava'ekue kapi'ípe ha ipirõ'ysã asy Ijerére umi yvoty ndejoguaha memetéva ha oime ku'i porãitéva rosa pytãite poty. Jahána upépe jaiko katuete pype revy'áta Mba'éichako che aháta aiko che año rei. Rehótamante avei che rayhúrõ añetehápe jaikóne tory vy'ápe ñane año mokõimi. Jahána upépe che áma jaiko ñane año mokõimi. Ndevete ijapopy va'ekue peteĩ óga kapi'i ko ojetecha va'ekue. Ipiro'ysã asy ko che áma revy'a mante va'erã pe norte piry ñande pejúpe ka'aruhávo. Yvoty memete pe ijerére che kamba. Umi rosa pytãite ipojaipa pe okupeguýre. Ka'ytã mba'e oĩ pe umi akóire ore. mamanga pokã pokã, ni tungusu ndaipóri. Revy'a mante va'erã che ama. Ko'a rupi ko heta, mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ku oipotáva jajei ojoegui. Hi'ãgui chupe ombyai, pe mborayhu iporãitéva, ñande joya jepeséva, ndaikatúi jajopoi. Ajépa Lidia Mariana, oime ku Adán ha Eva, ha'ekuéra ko joayhuetéva ikatu ñandéicha peve. Umíva ñande ypykue, ouva'ekue mundopýpe, ko'ág̃a péina hasýpe, oĩva hekoviare. Nde róga kapi'imi ityre'ỹma mi diosa. Mi dulce prenda morocha mba'égui nde rejuvéi. Hetama ropurahéi nde rerakue marakápe. Ha añande kuaahápe jajoayhu porã hague. Rembyasy nde rehecha iñanamy nde roka. Nde yvotykuéra mayma ko'ág̃a hu'a kangy. Ouva'ekue sajoyvy ha ojaitypopa kováre. Rehógui Salto Guairáre ipochýva oheja haity. Reho che gustope'ỹ ndaha'éi ndorohayhúigui, sino ñañáva oúgui ombyai ñande joayhu. Ha upévare jepoyhu ndaipóri ñande apytépe, ha ikatu peteĩ ko'ẽme rejevy che rembiayhu. Mamópa oiméva reko, mi diosa prenda morena. Che rungue mi flor salteña, rehova'ekue mombyry. Opyta ne pore'ỹ ha itaperépa kovatýpe. Jaiko hague ñoavi'ũme oñondive che yvoty. Karai Darío Jorge Aguilera rembiapokue purahéi hérava Reho che gustope'ỹ. Oporandu ningo chéve che angirũ Javier Angetete, he'i chéve Juan Martínez pe guaranímenteiko, pe castellano-penteiko ikatu pe pe kuña ñamongeta he'íko che ndaikuaái nde ha'e chupe che ko amongeta guarani jopara castellano-pe oúva che akãmentema ha'e chupe ỹrõ katu pe guarani ñe'ẽmengo he'ẽ asyve. Aja. He'ẽ mbochy asyve ko pe guarani ñe'ẽme. Lino Trinidad Sanabria ningo ohai peteĩ ñe'ẽpoty ha ohero Chénte rohayhúta. Marave ndoikói nde ndacherayhúirõ, chénte rohayhúta ñemihapemi. Ha ndorohecháirõ che ke ha che páype, nde réra ahenóita che añohapemi. Ne ryakuãnguemi che pýpe opytáva ha ohatapyñáva py'a tarova. Ome'ẽne chéve pyhare potýicha ku ohesapepáva che mytũverã. Marave ndoikói nde ndereikuaáirõ. Aikoha che akóinte arotyryry, ñembyasy ipohýiva che mokane'õva. Che añónte ajechágui péicha tyre'ỹ. Ndaikatumo'ãiko roipo'o che akãgui, ndaikatumo'ãiko araka'eve. Mandu'a horýva che angajoráva, che moirũne akóinte pyharepyte. Ha upeichahágui kuerasy amondýirõ ha akeha'atã pyhare che año. Ndénte che moirũne toryete che képe, che ko'ẽ hag̃uáma rohechaseve. Marave ndoikói chénte rohayhúrõ, chénte rohekárõ ára pukukue. Rohechaga'úgui nde réra henóirõ, che año ndaikatúirõ pyhare ake. Amo Casado mbyte rehe oikóramo guare ohaiva'ekue karai Lino Trinidad Sanabria, Chénte rohayhúta. Og̃uahẽ ndéve che maitei che angirũ Néstor Romero amoite Argentina reheha, amoite eh, Ezeiza guive katu ñanemomaitei hína Sandra Liz Ortellado che maitei rory. Heta ko tapicha hína ohendúva ñane rembiapópe mosarambíke lo mitã Peme'ẽ peteĩ terakuã ambuépe pene aranduka rovápe ha pehenduka lo mitã umi ndoikuaáiva ñane rembiapópe toikuaa tahytaipypukuve pe mborayhu oñandúva hína avei tavarandu rehe che ani hypa sapy'a rei ani pytyryry ani pytaryrýitei ñande ñame'ẽva'erã ichupekuéra pu'aka kua ko tembiapo rupive. Aguerekóma hína ñahendu hag̃ua purahéi eh, che pyhare mombyry. Mba'épa nde ere ichupe? Ko'ã ndaijokoveharãime he'ive ipychéke ojepo'ỹva járape. Ñahendumína upéi jaike jevy hag̃uáicha ñomongetápe. Me siento lejos de ti, mi bella noche Asunción, te arrullará mi canción, aunque distante esté, quisiera que mi cantar lo lleve el viento al pasar y así en tu lecho dejar la nostalgia de mi ser. Me invaden las añoranzas y mi corazón hoy llora por esa tierra querida que lejos está de mí. En esta noche lejana quisiera ver esa luna que con su luz acaricia a mi hermoso Paraguay. Noches del Paraguay, quisiera que estés aquí, con esa brisa sutil, para calmar mi vivir, que me siento morir en la lejana prisión, pues ya no me alumbra el sol de tu cielo guaraní. Me invaden las añoranzas y mi corazón hoy llora por esa tierra querida que lejos está de mí. En esta noche lejana quisiera ver esa luna que con su luz acaricia a mi hermoso Paraguay. En esta noche lejana quisiera ver esa luna que con su luz acaricia a mi hermoso Paraguay. Aha jeýta okaháre. Aha jeýta okaháre ahuvaitĩ kuarahy. Tohapy ko che pire che mitã'írõ guaréicha. Tamuña umi avatitýre marakana guyraũ, tahecha guasu vira oiguyrũrõ kokuere. Tahendu osununúrõ mborevi takuaratýre, gua'a katu osapukáirõ yvate umi guaviráre, kuasajepyte tiníme tahecha suruku'a sa'y para porãite toveve mbeguekatu. tahetũ umi ka'aguýre opaichagua yvaju. Tajo'o tapesu'a ha'e irete he'ẽtéva. Topu'ã ynambu guasu tombohyapu ipepo, tomyenyhẽ che ñe'ã angapyhy ymaguare, guyra pepo perere arapy omomorãva. Tachemoirũ umi syrýre omyasãivo ipurahéi, ka'aguy ha ñu porã ahechase katuínte. Ahajeýta okaháre ahug̃uaitĩ kuarahy. Ha che valle porãite Opaite vare jajái Che ahógui nde rehe Che ko'ẽva ndavy'ái Mombyry ajesareko Rohecháta ndévaicha Remimbipa pe amo Ñaimo'ãva ku mbyja Ku nde cerro rovy'ũ Ha nde barrio porãita Oimene hyakuãvu Villarrica che ciudad. Jahechaga'u la ñande valle. Al menos ku mombyry mba'e ñaime ojumína. Hetama ohasa ro'y Nde yvy asẽ hague Ha akóinte che rasy Che aho'i nderehe Oimene umi che yvoty Yma che rembiayhukue Ambuépema hory Naimandu'ái che rehe Oimeva'erã katuete Umi che rape pytã Che mitã ramo guare Pore'ỹme oje'opa Ha che po'a mombyry Vy'a'ỹ che mangata Hi'ag̃ui ahami jey Villarrica rohecha. Ko'ag̃aitáramo ñande áravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papo áravo mokõipa poteĩ aravo'i. Ka'arukue jave 15 horas 26 minutos ha ñahendupáramo purahéi Villarrica che ciudad. Mboyvemi ñahendu peteĩ ñe'ẽ poty, karai Lino Trinidad Sanabria rembiapokue hérava Aha jeýta okaháre Argüello dúo ñe'ẽme. Mboyveve katu che pyhare mombyry Silvia Vargas omokytãsyry ñandéve ñane rembiapo avei hína kuri, parakuápe ñande arake ñande arapapahápe ohechauka ára apy mokõipa poteĩ jasy pakõi ary mokõi supa pokõi hína lo mitã. Martes 26 de diciembre del año 2017 he'ise péva karai ñe'ẽtépe. Ko'árupi che angirũ Roberto porandu chéve Juan Martínez etopánepa peteĩ Emilianore upérupi aja topa. Atopaverã mba'e piko jaguereko peteĩ apu'apy jere ko'ápe papapy kuaryru amoite pumbyry ipopegua ko'ápe ha ndajatopamo'ãi piko. Ha'éma ndéve che ru linterna rendýpe jajeporeka hese jatopa peve. Oimagina ñahendu hag̃uáicha jurakãitépe che irũ. Maitei che angirũ Cheli León kuña guarani ohendúva hína amoite Marbella rehe ñane rembiapo. Ha upévonte katu Anita García he'i, eh. Che kuaháma kuri Chaco rehe Juan Martínez ha eh, aju jevýma kuri he'i. Ko'ág̃a aha jevýta hína ko arapoteĩ jave arapoteĩta pahápe ipehẽnguekuéra ndi ohasa hag̃uáicha hína ary paha aja. Anita García, che añuã ndéve g̃uarã maymáva Paraguayguápe jejuhúva hína japysakápe. Abel Palacio Martínez katu he'i Cañadita ñemby guive romomaitei. Mba'etekópa hína Abel? Mba'e piko peiko? Eh? Pene kyre'ỹ pende retia'e pende kyra guasúpa imbarakajáicha piko térã piko nahániri hína? Térã piko chéicha avei pende piruse g̃uaig̃ui kaníllaicha hína? Jorge Eduardo Gómez katu he'i amoite Avellaneda guive ñanemomaitei hína. Leónidas Fretes avei Buenos Aires guive, Néstor Romero, Argentina-pe ojapysaka heta tapicha jaguereko hína umi Argentina-pe ojapysakáva ñane rembiapo rehe. Tetã ambue rehe ñaiméramo ngo jaha jevy ñanemopererĩ, ñanembokusugue, ñanembo'i ohóvo hína techaga'u ha tyre'ỹ. Néstor Paiva avei ñahendumína Barcino Colegio, oĩta che angirũ ojerure ha oiporavo kuaáko ñane angirũpe purahéi nde, Barcino Coli. Ñahendúta guereko hína ñahendu hag̃ua La Cautiva, ojeruréva che vangetete Emiliano Lema oĩ péva. Ha upéi katu ñahendúta avei Barcino Coli. Péa lo mitã oporandu mba'érepa pe Barcino Coli ojehero pe purahéi. Eh, aguereko hína ko'árupi ohendukátava ñandéve eh, Oviedo Acuña ỹrõ katu Generación. Eh, ha pépe purahéi ningo pe opakuetévo he'i umi jepe nde jagua ndachesu'uichéne. Ha mba'ére ndoisu'uichéne chupe? Ára ha ára ko oho pe jakarépe avei che angirũ che. Mba'égui piko ndoikuaave, ndoikuaamo'ãi chupe pe jagua aja. Ojepokuaaveráma hese. Ha'ekuéra okéramo itetã reimboykuápe he'i, Nemandu'áva nde che irũve ne rymba jagua amoite cocina rugua rehe oke, péicha ro'y porã jave katu Mombyrýguinte voi oguahu, nosẽguasuséi ha'éma katu ku iro'ýva. Eh, ehero Chile-pe, ỹrõ katu ehero Maleo-pe, Ron-pe ha mba'e moĩ chupe herarã. Eh, ha pe cocina ruguágui nosẽi oñarõaviju, mombyry ryguasúgui ha mba'e okyhyjépe añamembyre aja. Peichagua jagua ko jaguereko amoite hína amo ñane retã Paraguáipe oĩ katu umi ipochýva che irũ. Aníkena repoko huguái rehe, animo'ãkena iñakã rehe repoko ndeisu'u vera. Jahajevy purahéipe La Cautiva ohenduka ñandéve Los Hijos del Paraguay. Oime voiko pe jaíre peteĩ guyra oñemíva Che ambohéra la cautiva oikóre iñapytĩmby Che py'a rojatapy akãnunduicha iñarõva Mborayhu chupe rekóva aréma iñongatupy Che rendúna la cautiva che renóitaha nde ypýpe Ani upe ka'aguýpe ñaño reiko resufri Chéko ikatúnte avei roipe'a mba'e mbyasýgui Ajorávo nde kupýgui oikóva ne ñapytĩ. Ne rendaguã rekopáma javeve katu guyráicha Jahupyty noimeháicha che rekoha mombyry Anínteke rembyasy nde rapykuere opytáva Ndénteko che ánga jára reikóva iñapytĩmby Nderehénte, nderehénte ake ha payvo ha'éva Oiméne puku oikovéva che korasõ jarami Ndénte neñagui rei reiko pe jaula ruguápe Neresẽri che rendápe nde járagui oñomi. oikuaáva mborayhu oikuaase'ỹva Che korasõme oñotỹva kyseichagua mborayhu Oiko hag̃ua che kutu manterei hayhupápe Oúramo che hendápe Ha ipepópe che peju. Hasýpe ko'ág̃a che po'a ipoty aja ne rendápe Arete riréma aikóne tapýira mba'e mbuku Eju sapy'árõ nde sy ombove eguapy ko'ápe Amombe'u ndéve mba'éicha rupípa ju rohayhu Peteĩ ka'aru rohecha ypy kupíra juvýpe Tanko che py'a ñemo'ã campana añandu ipu Ha upe guive ne ryakuã ova che korasõmíme Ha naimo'ãvéima kuña ambue che makaraku. Ndareiete rohecha jeýnte rog̃uahẽhápe, mitãmi ne kuáre pyharevete upépe reja. Upéramo che mbeguekatuete aja ne rendápe, ñe'ẽ che jurúpe ha'emívo ndéve che rembipota. Upéramo nde rejesaupimi rema'ẽ nde képe, nde aretapa he'i nde juru mbeguekatuete. Upérõ ahecha oma'ẽ ñemíva yvyra kupépe, pochýgui ovu hovaramirãi che nambi kupe. Ko'ẽrõ ka'aru eñembopoja tereho kokuépe ha ikatuvérõ ani reraha ñande ratarã. Che roka'arõta laguna rovái ka'ysa yvatépe ha rehasakuévo eturu ñe'ẽ rosegi hag̃ua. Nde sy ha nde rúke ani oikuaa mba'e peichavérõ, cháke ivaíne, cháke ivaíne Taragui rape. Ema'ẽ vaínte jepi che rehe ha'e oĩ javérõ, ani che kamba che káusare umborevi pire. Néina ere ha eñemoĩ py'a peteĩme, ha tajumandi nde sy ha nde rúpe torojerure. Che rayhu guive javy'ava'erã ñande rayhumíme, ani reimo'ã como che chapírõ mbotavyse. Osino taju ág̃a pyhare nde rokupeguýpe, irirĩhaitépe nde sy ha nde ru okepa rire. Regeñeha'ã ikatúrõ eke okẽ juruguýpe, ikatu hag̃uáicha tyryryhápe nde rendápe ike. Ha umi nde jagua ndachesu'uichéne mba'eveichavérõ, reínte iñarõ, reínte ipochy ha jeypare. Ro'y porãite cocina ruguápe ha'ekuéra okéne, ha hi'ariete Barcino Koli che rayhu jepe. Rehechatavaichante chéve ka'aruete Rejúrõ che Tupãsy Ko che pytũmby opaite Rejevýrõ che remiayhu Torypápe ñañoañuãvo ka'aruete Ñambopyahu kunu'ũ. Ko che pytũmby opaite Rejevýrõ che rembiayhu Torypápe ñañoañuãvo ka'aruete Ñambopyahu kunu'ũ. Ipohýi ko ka'aru. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papo aravo mbohapypa porundy aravo'i ka'arukue jave 15 horas 39 minutos. Iporã ñamoherakuãramo ha ñamokytãsyrýramo ñane rembiapo, ñamog̃uahẽma itei avei ñane angirũkuéra ohendúva hína Paraguaiguáva ỹrõ katu ojejuhúva ko España-pe isarambíva ko tetã ambue rehe. Ñane retã sy he'i ningo lo mitã chupe che katu nda'eséi voi pe ñane retã syha ndojoguaiete ko pe ñane retã Paraguáipe ko ko Europa aja. Eh? Péicha ko lo mitã ñane retã sy madre patria he'i. Ha ndojoguaietevera. Eh? Ha'ete ningo ha'e hína kurive ama umíango ndojoguái voi ñande nañahendúi voi pe opororo hyapu perere ramo hína pe ñande róga ári. Yvytu umíva che irũ nda'yjyvytu guasúive oiko árupi ndoky hatãi voi. ¿Mm? Amo Paraguáipe katu oky hatãramo che irũ oguerahapa otopáva voi ñande rógape. Ko'árupi ndaha'éi péicha che irũ. Ñandéko ko'ápe javy'a hína pe opa jave pe jasyho pe fin de mes-pe. Péicha jave pe javy'a pe virumi, jaguerekóramo ñande pópe hína pe ñande ry'ái ary pukukue jave, ñande ry'ái jasyho pukukue jave ha upéi katu oñeme'ẽ sapy'a ñandéve pe ñande virumi, pe ñamba'apo repy ha upépe raẽ javy'a che. Maitei mante Graciela Margarita Román-pe ohendu ñane rembiapo hína e'asýgo ñane ñe'ẽ guarani he'i Juan Carlos Vázquez avei ñande recha hína Buenos Aires-pe. Chile guive rohecha iporã ne rembiapo he'i Balderas ñandéve ñanemomaitei. Ha'e Álvaro Vázquez México guive. Ingeniero agrónomo Víctor López ñanemomaitei avei upévonte hína ñahendumína teĩ Trece Tuyutí he'i ñandéve ñambojeroviamína ichupe che irũ. Trece Tuyutí ñahendúta ag̃aiténtema voi. Fabiana Burgos he'i ñandéve buenos días maitei mba'éichapa nde pyhareve rohendu hína Italia guive, eh, Roma guive. Ha'e Peteĩ Pérez Peraltare piko ikatu? Eh, aguyjémante Fabiana Burgos, ndéve g̃uarã che maitei che añuã. Ha Néstor Paiva katu he'i ñandéve, eh, oikoiteve Emilianore. Heta purahéi cuartel-pe aĩramonguare, eh, emyaña ave chupe peteĩ ko'ápe che avy'ave. Ñahendu potaite. Nino Ricardo avei ñanemomaitei Argentina guive ha Claudia Aguirre he'i chéko Argentina hyrõ katu añandu che pireguýpa osyry pytã mbarete toguy guarani ha ág̃ante ahava'erã pe Paraguáipe ahayhu he'i. Aguyjémante Claudia rehayhu rehe ko ore retã porãite. Tito Blanco avei ñanemomaitei hína he'i maitei India Soledad pe táva Kuarahy Resẽ guive. He'i ko'árupi hína eh, Silvia Barrios ñanderechaha amoite táva Kuarahy Resẽ guive avei añuakakuaámante ichupe. Ñande. Ñamokytãsyrýramo ñane rembiapo péva ha'e ñande pukoe hína che irũ sakõi kytã irundy 102.4 ojejuhúva Madrid-pe ha ko Madrid guive irundyha yvytu rehe ñamosarambi purahéi ñanemba'éva. Árupi ambosako'íta ko 13 tujuti ha ñahendu hag̃uáicha ỹrõ katu aje'íma ojerure chéve Clary Lezcano purahéi Los Ribereños del Paraguay Flor de Pilar. Será preciosa como una rosa la guaireñita y la azucena blanca azucena parecerá. Mas con la gracia llena de magia de su sonrisa, siempre la vence la pilarense mi receda. Luce y destella cual una estrella la encarnacena, joya que brilla desde la orilla del Paraná. Es primorosa cual mariposa la conceicena, pero más dulce siempre seduce la de Pilar. Mi alma sueña con la luqueña maravillosa. Y está en Pinasco la flor del Chaco, mi adoración. Pero por siempre la pilarense más deliciosa tiene ganado sitio sagrado en mi corazón. Es cual serena virgen morena la misionense y la trigueña carapegüeña murucuyá. Pero el orgullo de mi terruño es la pilarense, con los claveles de los vergeles de mi Humaitá. Casa Peña será la dueña de un raro hechizo, nuestra lozana Dalia serrana paraguarí. Pero parece la pilarense que Dios la hizo para que fuera nuestra primera flor guaraní. Mas si engalana la viletana su agreste huerto, porque natura le dio hermosura de la mambay. La pilarense cuando florece en su bello puerto es la hechicera de la ribera del Paraguay. Aropurahéi 13 Tuyutí, aropurahéi Regimiento 13 Nanagua de Cloyeñero Viajaite, Haití Regimiento 7 La Muralla Viva Mopuhare, Roatama Jahuite Sarayete Pepe Teiko Emero Ñiñanduka, Roheyagua Orera Irebe Pérez de Gloria Oma Eragua. Ore avei Paraguay este soldado ya eo kurumbe y mi. Eo entero ya la base abandono y cote ñero shishi. Comando y raza en suela moco y llevo para acá. Al león chaqueño y que la mayor caballero de Luisa. Cachorro de tigre suele ser joven, más hora iré, más ye, hoy me cuatía 20 de enero, Pereñonga, Pupe, en Bojapí. 20 bolija y coin su grando estamos ahí en Paraguay. Hoy apenas me y copiara se va regimiento 13 cabizu posi. Kunde koimo abaraka eyi piro oyu guta ave pire pereri. Oye pollo cagringo tuya viro nanaguaro creo yo soy ti. Tu esta apytépe ou la victoria Regimiento 13 opukavymi Ko'ág̃a ikatúma he'i la historia Ndopamo'ãiha raza guarani. Empaje cañón, oso de metralla ñamamboka'i ha'evete avión Ani upevére ndoku'éi muralla omoĩva'ekue quinta división Ñane tiko'õ oĩrõ yvytúre cañón ha mboka tatirĩngue Ha ojoa ári jahecha pe ñúre inevujoa olire'õngue Ama'ia kangue ko'ápe ha pépe akãverakuéra omosarambi Arochyrkatýma chete haimépe ikokuepeguáicha lo mitokopi. Tapahupimi mama la visea tamondoho che puraheimi Amongarai la trinchera ha che regimiento 13 Tuyutí Número 13 che regimiento tamoñaromente ojekuaa Portinanagua che campamento la muralla viva oje'eha Portinanagua che campamento la heroica quinta che división Número 13 che regimiento solito el uno che batallón. 13 Tuyutí ñahendu ohendukáramo ñandéve Los Ojeda. Omokytãpaha mbeguekatu ohóvo ñandéve hu'ãve ñane rembiapo hína che irũ ha ko'ahakuetéva omomaiteise ñane angirũ ohaipaha va'ekue ko arandukarovápe. Arsenio Coronel ningo he'i ñandéve ñane renduha Bernal, Argentina guive ha máramo upévonte che valle Pirajumi piko ikatu ñahendu he'iha. Og̃uahẽ jepéma hu'ãme ñane rembiapo che angirũ Arsenio voimiéke rejerure ág̃a ko ko'ẽramo ára ñane rembiapo oñepyrũta parundy aravo España aravópe hína 14 horas ha amoite Paraguáipe ndajavýramo pa aravo pyharepekue jave. María Teresa Villamil ñane rendu, Miriam Brizuela avei añuakakuaa ndéve ha'e Gloria Irala avei ñanemomaitei hína. Paraguáipe che maitei, che Paraguaimíme Argentina guive he'i. Marita Gabriela González avei ñanemomaitei. Umi pilarense ko iporãve voínte he'i ñandéve ha'e pe arandukarovápe. Yvoty ajenomi ñahendomi he'i Juan Aristides Massa Medina, Mesa Medina katu. Eh? Esther Gladys Brites he'i che sy'y ojejuhúva hína amoite Madrid rehe, Rosa Brites ojeheróva ha'e Paraguay guive Salto del Guairá omog̃uahẽ ñandéve maitei Esther Gladys Brites. Rosa Brites peg̃uarã ojejuhúva hína ko Madrid-pe. Og̃uahẽ mbeguekatúma ohóvo hu'ãme ñane rembiapo che irũnguéra che ningo ambosyrýma ty'ái amongu'éma tetyma. Ambovýma kamisa lomo, Tupã marangatu isy ha ita'ýra Kirito ipu'akapáva yvága ha yvýpe oipotáma guive. Ko'ẽramo ára che irũnguéra ñaimembaite jevýta oñondivekuéra. Ko jahakuetévo aipota eheja Tupã marangatu toike ne korasõkuáme, toipyhéi nde rekove ha nde retepy mba'e vai ha mba'asy vaígui. Ha nde raperãgui katu totypei ára ha pyhare umi ytyaña nemopysãngáva ndohejáiva iporãva nde rekovépe oiko ha tohykuavo hendaguépe iñe'ẽ. Iñe'ẽ ári reguatáramo che irũ ndaikatúi nosẽporãiramo ndéve ne akãreñói rei reípe reguerekóva hína. Néi, ko jahakuetévo, Kirito Tupã marangatu ñanehekombo'e hagueichaite ñañembo'éta guaranietépe. Ore Ru, yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra. Ta ore añuãmba ne mborayhu. Tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive. Aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme ha orepe'a opa mba'e vaígui. Taupéicha. Opyta che rendaguépe purahéi omokytãpahátava ñandéve guaranietépe, kóa ningo yvoty ajenomi los románticos carapegüeños, aguyjémante rehendu rehe guaranietépe. amyesakã. Aikuaa porãiteha pende Jára erekoha. Jepeve ajenomi nde poty aipo'osemi. Ñemi ñemihapemínte se quebrando tokuera. Ndaikatúi kore duda ereko na confianza. Máva piko oikuaáta jajoikúrõ ñemimi. Ambyasy aju hague nderehe añenamora. Porque al final atopa che quebranto rei. Namerecéi ndehegui ahupytývo poca cosa. Pero mba'éiko ajapóta si tengo ajeno.